Pauwi eh. Ito na po yung sakyan namin guys. Yan. No, pero había una mina adentro, justo, comiendo algo, mirando. Y estaba como... Yes. Viste que está... Punta na kaming store guys. A un espejo así. Yan guys, yung view. Ang ganda guys. Yeah, oh yeah. Opo. We're going out there. We got a mall. Maski nasa pier ba kay tinaw kaayo. Ipidyo sa maybe. So, we're arriving now at It's okay now, okay. Grabe. Una sa ubos. Lassie. Lassie. I'll just have something small. Okay na lang. Yeah. Hindi ka na makaligo. I believe the place. Just have to Mamaya. go further up. Mingkay, tabi mingkay kay. Kamrasan ko ninyo mingkay. Naluwi ko. Hindi ko ganahan magluwi. Linasan post. Yo. Sa biyaso na. Yeah, we have to keep moving. May masusot lang tayo. Para sulit lang. Para na ano, roller coaster. Ito pa. No guide, no entry? How? Maligo sinikot natin. Mama na video? Mama na? Ito. Kay, mulutor mo ka na din kang tiglong. Di man na mabasa. Di man na mabasa imong on eyelash. Ang kamera kay Darwin. Pag-video sabi pag-link. Nangagbar. Karon bahan padlahos atong hall. Sige daw. Pag-video.
Ano po di ko na. Pero walk na. Ay, dito ha, video na joy. Isa ka po. Nice ang tanong na ginan ni Way Tao. Kasi nadara. Oh. Oo. She's bored. And she is bored and naked. Happy birthday, Annie. Stay pretty and sexy. Live na. Ay, pastilan. Madiskanso ni. Sino may susi? Mga unsa ta? Let's eat. Smile ka. Oh, di ba? Ah, enjoy. Oh. So much is. So, ga-divide si Bijoy kay kinangan 1/4 na imuha. 1/4 na imuha na. Hindi, half. Kaya mo, ha? Kaya ko. Kaya mo? Kagday. Kagday. Bye. Yeah. Nice. Come here. Di arit arit. Stairs. Over the stairs. Ay, mag-picture ka. Oo, anak. Diyan niya ko na. Smile, video ka na. Hi, bebe.
Yeah. Downstairs. Baha. Baha lechon. Dito. Diyan. At last, nakapansin. May kalamansi. May kalamansi at kuha ng kuha. Damit at kuha ay Ano? Alam ka, daghan na, nag-enjoy. Then mag-video din nga. Galuto kami guys. Ano ka makakman na? Alam ko, rice with. Munti ka sila kaslato lagi. Adto na kita magsuroy-suroy sa among isla. Mga ligo na kita sa mga beach nga perting putia. Molokso sa mga waterfalls, musuong sa langop nga perting ninduta. Sa mga resorts nga perting bunggaha, malingaw kamong mga turista. Sikihor, maanindot nga probinsya. Sikihor, sikat bisan gamay nga isla. Sikihor, matahumog malinawon. Sikihor, magsuroy-suroy uban sa atong pamilya. Mga ulitaw ug dalaga, mga maguyab ug mga barkada, sulay tagsuroy sa Sikihor, mag-picture-picture, mag-selfie-selfie. Sa mga dunay balatian, ilabi na agbalatian sa dughan. Manuroy ta sa Sikihor, ug matagamtaman ninyo hingpit nga kayuhan. Sikihor, manindot nga probinsya. Sikihor, sikat bisan gamay nga isla. Sikihor, matahumog malinawon. Sikihor, magsuroy-suroy uban sa atong pamilya.
social media. Ampingan lang na tuning maong isla, aron magpabiling matahom ang atong mga kinaiyahan. Sikihor, maanindot nga probinsya. Sikihor, sikat bisan gamay nga isla. Sikihor, matahong malinawon. Sikihor, magsuroy-suroy uban sa atong pamilya. One more time. Sikihor, maanindot nga probinsya. Sikihor, sikat bisan gamay nga isla. Sikihor, matahom ug malinawon. When the world feels loud and you feel small, like you're not seen, like you don't matter at all. Take a breath, close your eyes, let the noise pass you by. You don't have to be strong all the time. Even stars take breaks just to shine. You're already enough just as you are. You don't need to chase a distant star. In your silence there's a spark. You're the light in the dark. Every scar is proof you've grown. You're not lost, you've just outgrown some old dream.